Adeh. Mau lohor lagi dah. Ngaso dulu dah. Ntar baru dilanjutin lagi habis johor ya. Karena mau lohor udah dah. Ngaso dulu bang, istirahat. Iya, balik dulu dah ini bang, lohor. Iya. Istirahat dah. Ini masih nyerut aja. Iya. Balik dulu ah. Ya. Mau gusur buat ngerasain. Ini lapisnya nih. Itu cara-caranya. Iya, caranya kita pasang di sini antara 3 mili sampai 2 mili jaraknya antara yang tajam sama lapisnya. Itu. Tuh. Nah, terus ke rumah serutnya. Soalnya ini udah kagak pada ngerti bocah-bocah mah. Iya, di bawahnya sini. Iya. Masukin ininya, ganjalnya supaya jangan lepas. Iya. Ini nah, itu diapain itu? Ada ketokannya begitu? Kita kencengin supaya dia jangan kendor. Oh. Kita lihat bawahnya, kita ratain di alasnya, di dasarnya. Oh, itu juga harus ada itu yang tajam ini ya? Iya, yang tajamnya. Supaya ngenanya bareng rata gitu. Kalau kira-kira udah, kita besok kali kencengin lagi gitu lagi. Oh. Ya. Baru kita coba. Kira-kira dia mau nggak? Dapat nggak gitu ya? Ya, ini masih ketinggian. Oh, berarti kekencangan itu jadi kagak jalan ya? Terlalu keluar dia. Kendorin, kita dekat di sini. Lagi. Nah, ini udah mendingan nih. Udah mendingan, udah dapet. Udah dapet tuh. Ya. Belum, iya. Nah, itu, kalau udah begitu tuh, kalau udah dapat, diterusin lagi ngetoknya. Masih kurang dikit. Oh, kurang dikit. Dikit banget. Ini cara-caranya kayak gini kan ribet banget ini ya. Iya. Tuh. Kalau udah begini, ini berarti udah enak dah. Apa belum masih? Enak betul. Iya betul. Itu tergantung kayunya, udah dasar kayunya. Kalau dia ada yang tinggi, dia berarti masih ngena. Masih diserut. Ntar kalau udah ngenanya bareng, berarti udah rata. Wow. Jadi ada masih kurang juga. Masih kurang. Nah, kalau begitu agak macet. Nah, enak kalau begitu ada dorongannya. Enak. Udah ketemu dah. Kalau udah rata, kan udah ternyata rata, tipisin. Tipisin. Tuh, hasilnya yang udah diserut. Tuh, tukang serutnya kemana tahu? Barang-barangnya mah masih ada di sini. Oh. Wow, kemana ini? Udah capek kali. Iya. Udah kayaknya ntar juga saya benahin ini barang-barangnya pas di longok kayak udah kagak ada. Paling-paling ntar nyariin.